Okay. Hilig ko may something. 1, 2, 3. Op, stop. Okay. Ipa. 4, 5. Wow! Game. Tusok. Ayusin. 1, 2, 3. Stop. Wala. Sige. 4, Okay. 5. 5. Oh, 20 lang. Okay. Dito sus. 1, 2, Sige. 3. Stop. Stop. Pikit mo na. Wala pa. Kitsa mo na. Pikit mo na, ha. Oh. 4, 4. Oh no! Galing mo 5. eh. Tatlo lang. No, try. Ba yan, Ang boring mo naman. Hindi ko nga nakikita eh. Tinatakpan mo naman. Bigyan mo prize. 20. Oh. 20. 20. 20 sa'yo, dalawa. Oh. Game. 1, 1. Sige. Sige. 2, Sige. 3. Stop. Wow, cool. Cool yung 50, dali. 5. Sige. 5 na. Oh. Wala, 50. Tatlo lang. Tatlo lang. 5 na eh. Oh. Ano? Alam mo naman. Ilan ka, bebe? Ilan? 30? Wala ko yung 30. 30. Oh, 30. 10, 20, 30. Oh, 30. Yan ang price, ha? Ang pangit. Tarihan nyo! Sige. Tusok. Wow! Hilahin mo! Pasok, hilain mo. 5 tusok! Sige. 2. Sige, 3. Ayaw, di ba? Swerte na yun tayo. Ano naman yun? 3. Okay, stop. 4. 5. Ah, grabe. Galing-galing naman. Ay, patingin. Magkano panalo? Magkano panalo niya na? Si Pinti. Ilan, duga? Ayaw, di ba? Hindi ko. Dinumihan niyo naman yung mukha mo. Mga mukhang pulubi. Noy, kakalat. Akin na to. Kaya mo na yan. Sige na. Dinumihan mo yung mukha mo. Ako na to. Wala. Ano ginawa mo, boss? Ay, wag! Sumaan.